Si Troy to eh. Troy, layo kami, Troy. Wow. Troy. You're gonna die, bro. Parkour, Troy, parkour. Yaw sa balay, ha? Mensahe ka. Parkour ka na! Nag-parkour. Na-break your legs. Break Ay, your legs. kapulos. Ayaw. Mas kukusel mo lang ba? Rambo. Ah, Dili ka ba nagtunta? Dili ka ba nagtunta, Troy? Mukha Troy! Ay ko! Sista mo? Ah, sista ka? Sister! Tak mo lang. Ano gawin to? Oh, no. Oh my God! Ay, gaman kon. Araman ko na. Araman ko na. Hard kon. Oh my God! Ano ka to? May kaparehas ko pa May iwas na pero yung mga kalsaan sa amon. May smoke lang. Pinakaslap yan po. Sakit. Abangin niyo. Maramag hold. Dumulag. Dalam? Ano? Bala. Full squad. Bala. Full squad. Bye. Ano sila ako drive-by? Bala. Di pa ko na magturuan. Bay lang sila. Pala sila. May kontrata sila. Kulo. Tao, galala sa tagadugay. Sino kilala ikaw? Kailan sila todlo lang yung mga tao, get Hugas kamay gawa, Hugas naman. Safeguard. Ikaw mo lang evolve kon. Kamo transgender nga ni karakter. Gago, hybrid ko yan, pre. Ikapuli, tanaw kamot, gali. Oh my God. Balik mga bata niya. Hugas kamot ba? Sige, hugas kamot. Ang klinte yan. Out of nowhere, klinte yan. Ngayon umulat sila ako. Dula ka mas kalimutan. Gusto ka lang kuya. Puso ko ba? Sakit sa akin, lugar ko sa inyo, puta. Out of nowhere, nakakanta. May ka pa sino na ay? Nasa ka naman ka ako. Mas nakakapot ko ng tayo. Ako di puta. Yun, di po tayo. Magkuha sa utok ko na eh. Vincent eh. Okay, inhaling sa inwallis. Guys, calm down. Abnos gitu, be. Dali. Fuck, bro. You want poop? Yun, sakit-sakit puso ko yun. Vincent. Thompson, are you serious here? How's the recall sa Thompson ang parts? Ang gamit po kayo na. Namin ito, gusto lang.
Hello. Okay lang na Thompson ah. Kay ganun kay. Sino lang? Gapasaka eh. Sinulaw ay. Alang ka ng recall, na kapatakilid. Gani. Na-stroke. Down syndrome ko siya. Ay, hindi po ako. May Down syndrome ang pusil. Yota. Down. May Down syndrome. Down bad, bro. The Thompson's down bad, bro. Hindi na kaya, utang ko lakit tango. Di na kaya, yata. We're gonna die. This ain't good, ha? Okay, bro. If you die, remember to sing. Ha? Look at this. Look who is this. Look who is this. Look who's here. Wakanda forever. Oo. Tara, gabagtak na. Shit. So dead, bro. What the fuck? Wakanda forever. Kill him. Bye. Dasi yung ping kamera dati. Wait. Slip on sa sangadlaw. SMD. Suppressor. Ano? Parang may suppressor ko sa ano. Ano lang, vector na lang, anay ko. Sniper na, sniper. Oh, EP. May EP. Di may EP. Nice one. Sniper. Never fucking mind. EP. Sniper. Ano yung ipiyaw? Emergency Ano lipunan? What? Layo? Balibag. Isip lang. Malang si mo to. Malang si mo. Ano lang pataas mo ba? What the fuck? Tuloy na, may kapaliwatan to. Ano nang ipiyaw? Saling panlipunan gani. Pati gani. Gago, alangan mag-ability power ta. Wait, boy, don't shoot me, bro. Gago, ikaw matumatakang gani sa'yo sa nagsugpon ka to isang bangko. Mag-business din ako. Galala tao di mo tayo. Sakit. Ako madarakang AP lang. Uy, the last bro. Oh my god, okay, check to na Troy. Knowledge is power. What the fuck is wrong with you? You stupid shit. Knowledge power mag-ipot tayo. Deploy ko lang. Hindi, ito ka na guys. May pason. Pag-skip lang kilit ko. Wala, may mga pag-knowledge mo kung ano ka. Kung damo ka knowledge. Use it. Ay, diyan ko na mutang sa Menalak, napit sa revive station. Ano to? Puta na bot tawag niya. Ano to? Parang nalotos gito. Nakibot ako Uga pa ni Hero. Sila yung blitz eh. Sila ni Giga. Giga na sa karoon ha. Singgit mo na. Ano, malabaya. Asa talo mong area? Dalong sila na yagi. Bela. Hindi na magano. Bela. Atras na lang kay Iban na natin sa buong circle. Sa hilltop na siguro sa likod din, no? Yun. Agay! Para na. Sa likod. Ah, likod nyo. Oh, shit. No, bro. Carry me. Okay na, Down, revive. Para na, wala naman. Bantay na din mo kasi may tao doon. Sila balay. Galing. Oh my
kaibigan. Sinadaan mo kuya ako. Uy, aris na babaw. Oh, tek ya. Babaw. Aris babaw. Revive mo, Noy. Revive. Tubang. Oh, shit. Oh, tubang. Tatlo, apat bilog. Babaw, tubang. Knock out. Buhi, bi. Oh, I'm dead. Circle ko na rin, sakit na. Ganyan, sige lang. Yup, You can do it. Okay. He's done. Lock. May smoke ka lock. Cover na lang. Tubang yan. Oh, down siya. Nabenta kasi, hindi tiro lang. Oh. Naman. Travel lang. Yes. Kaya kita mo ni. Kaya na ko ah. Oh no. What? Oh. Waya, to the depth. Pinakabilaw na, diba? Ah, kaya. Duwa. Hindi ba dibuta mo? Anong duwa? Ang duwa. Duwa lang nakita mo. 2 times 5. Yan. Iway ko na boss, tapos iway ko mo. I'm dead. Okay, I'm right here. Come on, baby. Let's go. Give me gun. I'm dead. Give me a shari. Don't shoot, please. Don't shoot, please. Drasin niyo ata, miss ada. I'm too far. Wala may. Don't shoot, please. Don't shoot. Oh, okay, may gana. May tao kong linte, ya. I see him. I'm gonna kill your ass. Come here. Noy! What was that again? Can you say that again? Back, I'm here. Help. Din sa... Sa kilita. Yan sa may right side sa pingo. Close. Right dito. Tapos ako nila namin. Uy, kay! Ow. Kalaw, ay rifle ba? Kung namin kung saan duwa ba? Oh, we will not if it don't try! Ewan na win bro. Do not have touch this bro. Uy, damulot! Uy, MK, nice one. Balik ka na rin. 6, go. 6, 7.